Yes. Okay, my number is number 30. 30. Alex Joe comedian. When I calm down a bit. So all of us dey use AI, abi? You no dey use AI? You no dey use AI write your assignments? You dey here. Meanwhile, before I start, I just want tell una say, no be all of us wey come this competition really get talent o. I'm telling you, some of us, we just see the money come. Person like me now, I dey find my school fees, I don chop am. I use am play two odd. And the guy wey give me the odd dey here, dey look me. So just dey pray, make this thing, make I win this thing o. Me and you go fight. I just dey tell you now. And the boy, if you see where the boy dey talk about ball, football for our lodge, you go think say this boy know wetin he dey do. He go talk, had it been we use that $230 million to buy Mbappe. What is Mbappe playing now? Ah, we can do this. Let's buy Mbappe. The boy dey owe NEPA bill o. And I wan buy Mbappe. He dey owe NEPA bill. I'm telling you. The boy don dey smile. Anyway, sha. So now, let's go back to this thing. How many of una dey here wey get foodstuff for house? If you get, just wave. Wave, wave. I don mark una face. I don mark una face. I don mark una face. Once you finish, come outside. We get small meeting to do. Please, una find wetin una go donate for me. I need foodstuff. Make I fit survive before this event finish. Make I no finish. Abeg. I dey very serious because the half bag of garri wey I take resume this semester don finish. I don drink. I dey tell you, I don drink am finish. I dey drink garri. See garri wey I dey drink, wey be say my landlord wan give me quick notice. Say the garri wey I dey drink, e dey affect, e dey corrupt im tenant. How I go dey use garri dey take spag? Wetin do using garri to take spag? Eh? Normally we dey do am now. On a very good day, I take garri and beans. Some days, I take garri and pap. Another day, wetin, calm down. Another day, I dey take garri and suya. Make protein fit dey. Suya, abi, you do that? Normal, normal. So, abeg, una try support me. And that my guy dey here. The boy dey here now. I bin don escort am go one competition. They tell am say, "Can you take one bag of garri for 2 weeks? We'll give you 100K." He say yes. True, true, the boy do am. He drink the garri finish. But when they come send am the money, piam, he no see am again. He don blind. I'm telling you, the boy don blind. So now person don win 100K, use 99K go cure eye problem. When he enter the chemist, the man just tell am say, "Take this 1 gallon of eye drop, you go use one bucket bath first, because garri don too much for your body. Drink one cup in the morning, one cup in the afternoon, and one cup at night." Thank you. My name is Alex Joe, comedian.